15 sierpnia, moi drodzy, święto Wojska Polskiego. Wszyscy jadą na defiladę do Katowic, bo wszyscy lubią czołgi. Ja też lubię. Szybciej i wygodniej na pewno byłoby się dostać do Katowic pociągiem, gdyby oczywiście z dworca bytomskiego, który wygląda jak wyciągnięty z którejś części Stalkera albo metro, odjeżdżały w ogóle jakieś pociągi. Znaczy, jakieś tam odjeżdżają. Najbliższy za godzinę przeszło. Nie zmieściliśmy się do autobusa, nie Patty? Ale za to możecie sobie zobaczyć jeden z ładniejszych bytomskich budynków, czyli budynek szkoły muzycznej. A tu macie przy okazji drugi ładny budynek, czyli Opera Śląska. Kiedyś miejski teatr z panem Fryderykiem Chopinem, który o Bytomiu mówił, no, niewiele, a w zasadzie można powiedzieć, że nic, bo pewnie nawet nie wiedział, że jest takie miasto. O, a propos ładnych budowli bytomskich, to tu możecie sobie zobaczyć jeszcze szkołę na Placu Sikorskiego. To wychodzi na to, Patty, że w ogóle cały ten Bytom jest taki ładny. Patrzcie, jaką limuzyną będziemy jechać, Patty, super, co? Super. Patty, to była najgorsza podróż tramwajem w życiu, co nie? Takie coś to chyba się widuje ino w Indiach, jak się czepiają tych dachów pociągów. Jak mi się tam coś uda zobaczyć, to ja prędzej zniesajają. My dzisiaj cieszymy się wolną Polską. To, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Myślę, że te słowa mieli w pamięci wszyscy żołnierze. Ci super jednostki przynajmniej sobie coś obejrzą. Patrzcie, wszyscy wracają, a my idziemy, bo Patty powiedziała, że dadzą się karnąć czołgiem. A Patty umie jeździć czołgiem, bo żeśmy w Hell Loose dużo grali. No i łazimy i nikaj nie ma tych czołgów, co mieli się dać karnąć. Patty, kaj te czołgi, co się mieli dać karnąć. Nie ma. Idziemy szukać dalej. Wiecie co, i ja się czuję trochę oszukany, bo Patty mi obiecała, że tu będzie można się karnąć czołgiem, Ja? a tu wcale nie ma żadnych czołgów. Tam jedziemy. A jak chodzi o defiladę, to nie wiem, chyba fajna, ale nie widziałem, obejrzymy sobie w telewizji.